Natik kuruda pagin tangarum bas subagaw ko kayo magaw manalung na bapya pang kilatan subalagit tao di mana na migagare kami naragire de mapanang kalalabu bibili ka no pides sa iyaman na napikiro gibun salam sulalan sa samansiya. Sari at naayin ng kamay Kaya patakay lang kay papuroy masaan laabandingan Piilok kalalagan na kapikiran na bilang tao na wow di mataran Nasalong nakiyabay sulayang nakulang inopin nag-iidil Pakiran na sulalag ko ng biwaw bilang Tarang sanong nag-iayis Kaminang ako na inaw pinagadin na sa nalalilalis sa lalalilalang Inuay marigin na adidiyan mo dagitong Kalunroy ang mali makilang nakulalagin So diro na pakarano naaw pakarasay pinkirang tao na peranggian nakabutadian na kere Ewaray dua abedulalaki na imuaitan Ano dia kapay kadia mga angin bilang atau adi idew dito asa ayo mga miyaiti Anadi nakagiye ini kamu makadepan Salalalilan lilalalilan sa iya'y matoway na ayak huwag nailang Anak ko ay inukadi para nakainuay may Araga na kami itinigaro na duwi kadalang dan na absumba kaadlepes sugi pasala aday gnadatarwa utay-tay ay sundanto masalapide wade tokalan Kano kakalagido bapagayan sa duwari ganding Atarisan noralle inagugi edetong
yan naman no kaditan lang. Ayap mana benar nati kuru na bukan ayako na alaku na benut temudang amana lagi ay sanorle na utigin naman na ay maangoda bibili ka na tayo no biniyaw paman sa nalililan nalilila kauwaw sa iyay mantong ay nantong sa lapide mamanguli ay kay na maangangang kudan sana nuwa na aming binaiyan ay kuwang kuwaw na tinupan ng di pangan sura para paman Aliyag kadi mga rosay pito sali kumirapan pati iriman sa daram na sa initan no pelimbu di bunga kaitan yung ako pa penwaw gudani na prinsisan Orlen di ka na pupungan dem makau bersi bibi kan na inuwa kong penamara awaburu kosong kowe ngai dada aku na makasong ada tao noy sanalililan lilalalilan kami akai wai ako din ada iasan na bebiladun salan nai pang Inowa ay maragin na papanok di na kayan dapat nasal labis susunang na pagpumagayang wayaw so karon din ako subaan na de amirang di masong dan salah sugal siya alam kapasutam na uran tawaitam ami inay ay dedo ang sana sa ayana pay kayo sisan norleng bunyi yang nonoton dogun na ada video bibi kan nadje ako pambulan sa adina akim awano nakakaagya mapapayag na sana dinilan laadi ko beralin lang bentaan narayan anak tao na sa akin itandaot na isinut away ano nalaalaga ba iyot na inubumbubulan panaaman na kanaan no dagi ibuolay siya ibibili ikan na di kadiya inapepeng anda makagaan atak na sawala sa
salalalilan ya aga ayo nana ami yang sumuna sayang awana ya awana pembulawan kumau dewi nama ada ita sengkadang kumageman na saure mapa kaya irim pengapodadung na sawala ya bidantan sa awanay sama kaya ingay lang abinan na inaaw pa naman ko na asarasendo namiya kay ayonon dun sugan at tanasawalay salalalilalalilalalilan na ayan tayan aniyo na ididiyo dato nonoy na inumay etan diay kapay kaduya bilang atau tumo ay ayong kao na paresisaan Oralin nakakaagi ama paapay ay gayamatay ang danar nakaaramor dana ko si sanorlin ayaan alaga na karamot tantang ituwi anamot tantang puro di ko ka amutan taangan sa kalilimudan sa tao na upa pano kuyay day ay naman o kadi talangin na ay pandepaletiyo bila alam iman to udah kualing awan amurisa gendi motuwa we parisay no ale na akan degian atigin na manae pagagura de solina ngagusulin nambong olaran nasama o nakupandi na amin detong manong nadia ikadia na pepenganda makau sa iman tawa miyaw na kupandi sumang udah bibili kena diri di sana kepada bisa adikong abung anai kan dapat tekan sekamam may ayare apa no kadilaka na ayakan digingyan digiyan mana ya perisisan kadang pepenganda makaden payung maka nasiya kanepayung akiparin si sanurling binaaning di ko malasati man yung asinirata na sa ipunuwiden Dayo ngasang gibuwi pirina sa siyaw den sumalong Digiyan maanae ay di umay ngay Adeto na siyakan ni payong makipangarin sisan no Oralin na sokya nagakurun na parisisan relin Pag-iipayong kaunde nagipaparin mo kinilang Akaya na
imita kedir kasakan dia ikipai ayo ngona kama ataga isa punsur si papano kedila kayan ipakatin dingan na po payong hasing rari-rari ke aidi demai ada tau kaku ada pakonian pukur si abu lawan ringsi sanuraden maka aku gebe kami kapayong ipa panu ke dia hidai tangani yung nauka iem ini nato nakan dude nati ke nati gunung pagereko mangude bibi leken nau sa imento ting kadia ini be ya anai kau besi dilakaya nadi buka pengunutan si isa pikirakan nasana nalila kau pamai ngono sa pikiraka nama udah bibi kan nabanda kau kiti yami pang ada sanuto laging ini bekiai laten nasau kiai aku nanai no kadiri du kadiai tarin papano kadilakaya nao sai mantang wae ubasi ai bibi leke nao ini kusum ora kena budem makatum nao taman sapain ini mau de bibilit ka nalanto masana pidong masa ablaw sude ato wadatari ay inilay akaya nakapanggagaan na niyan nakita nga anangay aram ko na ba ako na pangunutan si Princess Norlin akan na ay pandipain ati mga dato kuraan ang naaukan suginiti aya atang kapirahan nadebong kung opanaw pantara so pag-ibig nalitama at ngumang manta kakakadali digantao na Princess Norlin unian tanggubi natigudiyay sama umat na abi nasama kapaige abilo na ayatin dusara
labu na so pinitan di utong mini pagarang ako papaano kadila kaya na yamasing mantaw na ke-aguro-gurol sing kamali irintan so ko takasiyan tanan nagarangan na ay kuwang kurang baka pumagi duga ka isa katong kira masok kursi o katiginaan ati bukan ati na sama kung mato na adi na di kanong ibigin sasaw ka na di baray lapagipintan pagkiiting kapakulangi papapuminto aras na iyan tangan ay di uday ito no ya pagari ko layak na pinadagkubayanan aman dato asawi antengan ayo ami sumendi napapay ano nilay ayan nak benar din ay di dopa ko ano wow rade di bumi ipamo ora de na usai manto wa na di